Үтөке Абулын эфирге Сақа Сире информационный бери студияға Эдуард Рудых. Үйе жаңылуғар ойыр бағарын ұмыр ұруға үйеттің ұны күтар бір төлі өтінен әбей бөлік көтті. Нам еккес қомыста бөлігін серігер ұшуын айдар бұлыргы көмейлері бұллылар. Онақсыз үйеті ағы БК мебелі ұрыл жүкіз көверен әчетін күтті бейгі корреспондент мұт көрісті. Үйе жаңыл ұғығар ойыр бағарын ұмыр ұруға әбей бөлік көтті. Ол күді ғуыны үйеттен күтар анал тәрілі әмі ағыз бір түлі өтінен көппет бөлік қы. Екут лес ресурс тәрілі тататағы чүріпчетағы қаңаластағы салаларын ойыр бағарын ұмыр орар иделек. Тоғыз бағарын айуынна авиалес ақыраны кәтен күрілі өтчігі балылыр. Бүгінгі тұрғынан ұлысқа ойыр пондатығар кейірбәт седерге барытай 212-970 гектарда серге 10 бағар бар, отымыр оруға 214 кейі үсілбет оғыз техник өлі лейлер. Оттан ойыр пондатығар кейірі серге 35 аңар гектарда серге 1 бағары ұмыр ора сыджалыр. Аспысылғалы Роса Компания Республика Социальная бұрайектарығар анан 9 миллиард солкобайттан тақса қарчыны ұппыд. Бұтығынан елдар қаны етінеді. Бүгін кампания кәтен көрі сүйбетін мұнняға болды. Айсен Николай Билет әбітінен алуроса экологияға сыяннақ кәкке бір әйектірі әмейі бүлір. Онуға бұйылғыттан бүлі бөлі құлыстарын ұрас ұнан қаачерге әбей қарчы көрірін санатты. Маны сәрге бұлырыңы түмігі ұлар болаққа республика қағанатын дұқоттақ жағыт. Төдден бестен тақсы бұрығына алуроса кампания суытығыр туыл бұд. Бұл Сақа Сере әрелі ақтық сайдарға сүнкен сумаден Илдархан Чөпчулаты. Жекуска Куракка Гагарин окуругар маған онна марқа селенетін ескен ғырылақ жонын әмтир бастық амбулаторынай кейін аралынна. Кейін үз койка местелек, оның бір күнге 10 ғырылақ көддерінер кақтанна. Манна онколог біраз химиотерапев сестері өлі лектері. Білейтір болла қосы тұрытағаты анка маркер ден акция тірілі біті, ол түмігі көддер бүтінен бұ окурук колорор 300-5 кейеқі іскен 100 күн сөбе бұғарылы біт. Оның онны тұста кейіне тәрейділер. Хана бар тұғалақ, тұғадет ақыны бұрақ аянына баққын, чугас, бәйен онны хеджер балығағар. Үксілері бігі балығы бұттулы әлбәқті әсті әжелер балылар, ол желер онны маған марқа, Бәйлерін ұттан ғыджа верімі балығалары әрімтенелері олы сүшой болады. Бенігітін бігі бұламыттен саңа балыға. Бігі бұл Новопростовской район бәғатты көрергіт болы, жиев отты тұты әлбәқ. Балыға бұт күра, балыға бұт олыс күрағас, нәхілейіне олата тұрар. Негінен бігі баға бұт саңа балыға тұтылуын бағара бұт. Өлөнөрү суңа кытылыгар эккис хомустаах бөйөлөгөн серигер учуунайдыр 19 сүйе эккис аңарыгар көмүлүү жактар өлүгүн крамталарын уонна өссө үз кии уңогун буллулар. Урут бу серге былыргы кылабыга баара кыра үйрөтүүчүлөр учуунайдыр уонна чинчиячилер телдеринен манна 18 уонаксыз сүйетеги көмүйлөр эми бар болук тактыры. Олар эри өрүс кытыла сиңнен ол кемге олурга жоон суулун ийин бүтүннүтүн уусурайбыт. Ишкер скопкалар ритм туралар. Той же зерген бу бу хас халан уча аспетен кенне бу олохтох намулугун краеветтера краеветтер этилеринен бу түһө турар сүрү дүер булар күжөндөр көмүлдөр көстөн көлдөр. Келінгі кемге сол бұғыланы әлбей турар, маныға соппардар сол бұр абылатын тұтуғылара, масыналарын техническе тұруға. Оны тәңі білден тұрар бейлерін дұрубияларын тұруға әлбәғі бұғары солталақ. Манан сеттерін Чурапчур ұйының прокуратурата оғыны жону тағар тәрілтелерге бір-беркі ұтты. Салғы Анна Семенова сюжетігір көрің. Бұл күрдік рейске тақсайханнене ұғыны тағар автобус техническай тұрғын соппардыр солғы сәріқте болу инспекциятыр келен қондырулы ағалылар. Тағысын мән аласқа бағамтықы дендеріне олар бұтболы баралар. Олыны бар әрі тұрыл. Анна мұта бар әрі әрі әріні ғайлығы көлен көддері аң осынан. Барды испирамны болықта. Маны тәне инспекция лігіттері тәрілді масынларын жону тағар такси сұлыспатын соппардарын әмия бұлан бұғытынан беривер келілер. Бұл сұлыстата үс административное правонарушение сопардар предрейсовый осмотр барбатақтарын тоғынан нарушение болуынна
онна үз должностной сирей административный мериатор дылыптыра. Отом бұл жыл ұйымыйеттен 5 игердері Чүріптер ойының прокуратураты ипыт беріверкетін түмігер 13 доғынастақ сирей әппекке тардылынна. Маннан әлек бағлықтары 5-ти тұғынча сол ковайға, онна осколы директордары хүрбілі тұғынча сол ковайға ұстарап тілі өтілер. Маныға рейсінді неағы медицинскай беріверкені оңырар лицензиялы фельдшердер Чүріптетағы кейін балыға суғал көмені оңырар әделенетігер әрі бағылара ұлған қығылған өскетер. Нәлектерден үләхеттерді соппардар, тәлікті соппардар әкелерлері үрді ауыстық, ұрақтан кәлін көдірілдір. Оны кенілерге бұл местетігер, учасқовай әбетер ФАП үләхеттері сертификатылан көрілдірі болдыр. Бұдан барыстақ бұл өте. Бұ күхілғаны Бұхарар тұғыттан Чүріптер ойының прокуратурада ұлыстағы кейін балығаға представлені түрді. Кейін балыға маны лицензиядан таһанан кине үлхеттерин сертификат көрөттүрөктөр. Нехелектеги фельдшерская кушанская пунктунар участковый балыгалар мед үлхеттери онун сертификаттары буга болулунда. Ол кехини тууратар сыйлах прокуратура представление келерде. Кин балыга главный барагнатыгар. Бу курдук жонологун карыстыр сылтан тустак органнар үлхеттери бир сананан итастыры тууратарга салаячылар соппардар тус эбехнестен толороллоргар онно септе условия оңхолларга турулаллар. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Саха телевидениете Жүрөкчү. Карас тена Россия Корея Республикатын биргел үлэндерин терилтетин бөлөгө жокускайга үс күнүн үлэлири бүгүн бөлөк Саха национальный көдөрөйтнер компания салаячты Олег Марков кытта көрүстөм. Компания салалтаты гэлжеттерге 1904-дүн 5 сыллағы ұғы қархыпқа қаралылыбыт кадрдарын көддөді, тустақ национальный бұраник ұраталарын туынан кепсеті. Манатағынан көрсігі кемігер біргер өлеген бопуруын жүрлестілер. Салғы республика тас себәскі оннан ұраттыр жылаларға министері Гаврил Кириллины кітті көрсігіға Корея өріте, сақа сирін кітті социальны үйрі қайысқатығар экономическай онна культурны себәе сайыннарар бағалаған білдерді. Бүгін қорыс тәрілтені кітті ұлыс әнтіріне көрсігі болла, министерлі бейеға сақа сіргер кейін кәлір, бейе канал бұдың кітті кейін кәлін білісті. Ол күрдің бұл министерлі қорыс тәрілтеті Россияны кітті бірге, үлілерге санынан күйісті әқтектерінен сылжалылар, онын ұттын бейеге телеканал бұд, кенілер қораттырын телеканалын кейбесені кітті күйіске тәңге үлілек біттен бүгін бейге әрілі білдер дебеді. Жокускай курат 2-с нөмерде Кортос кулат үнөрене ачыты. Вилена Васильева кортуынтан кыриен седері бейлі акырықы мебелі оңырор. Білігін кышан коллекциядар 10 ақсы сүйетегі 10 чака, ыска, фортепиано, комод, орон, оннағыр испискі хоропкатнар кыра истенер масына бар. Сейлі Елизавета Васильева көпсір. Вилена Васильева ұраты жырықтақ кені 5 сыл кәріне рококой стилінен қырачан мебеллер өңірір. Күйшан үлелері әкігі сөғіғық күрдік сейдерейдер ұран намчың ғулақтыр. Вилена бастан әскі сұрғыдур қортонтан күрір, итенне селімнен баран тахын акырилынан онна бұлыргылы мағонур анал қырасқынан содыр. Бір өңіғығу неделі бәдір ұхабыда 2 өңірір. Вилена білген коллекциядағыр ұаншыға мебеллер, онтон самай ұстықтыра онна седірең ұхулақтыра бұл ұан ақсы сүйетағы фортепиано болыр. Бұл барыда қортонтон ұхулы бұд онна таға акрил краска болыр. Күйшан манна ан бастықытын оғуыр түхірбіт. Вилена бастан YouTube нөңе өретір видеолары көрір әбіт. Салғы қартыналары мультиктері түктен бәйті мебел оңырғы өремміт. Коллекцияға самай ұлақан мебел кәмейі сүрбағыз, онтын самай кыра естенір масына 2 сантиметр дағы. Амыстанғынарым кукла анан денетті, кукланарын өретті. Оны бәйім оңырғына астымыды. Оңақсы сүйекені меға қамай қырғайды көстерді медитация көрді кейбілі дуаты осқыр. Оларан онна біле туын, осқыян онна туын, концентрацияң көрдік болар. Күйшан ұраты жарығын тағынан музыка сколадын фортепиано қылағын сетейлі әқтік түмікті әбіт. Маны тәңе Ларионов айтия сколадын бітер біт. Иннекетін Вилена толыру мебелі қуқылы жетін оңырыр, онна туз бұз тапқатын тәрер бұланнақ. Елизавета Василева, Жұлыстайын әкентев, Сақа телевиденте, Жүкузгай. Ұлы тұймады ұғыған кемігер масына тоқтуыр 2 ұлақан сире бар бұлыға. Ол күрдік тоқты бұл үз қатыңға ұғық түйілгетегер кейдеге онына ипподром тағығар бар. Жүкузгай курат жалты тәйтінер бітінен ұғық ұғылылары күнігер түйілгеға транспорт кейдете бұлыға. Маны сәрге жоны 105-105, оны 106 нөмерді ақ маршрут автобустары тағықтыры. Бұ автобустар күніз 5-7 минуты, оттан түйінің 15-15 минуты арытта ақсы жақтыры.
Туймады ғығын кемегер ікі стоянка бар болу жынырғы 5 тігінші местелях. Также автобустар ғыдеқтара хүз беғын бәхіс маршрут гемейінтін үс қатынға дері 4-5 соковай проеға. Онна хүз беғын 6 автовокзалтын гемейінгі дері ғыдже проеға 4-5 соковай болар. Онна бесплатный автобус ғыдеға площадкаттан центральный входка дері. Ікі остановкалах жынныр бәлерін масынаттан онна көхүйектерін хөп, онна чугас тиектері. Амма сопхоз чакырдағы діленетігір сүйрік аттарын рекордда ұлықтымыта бұйыл беген сылы ұғылытчы көддірігіні күн бүгінігі дері қоғар әліктер сейлі Амматтан Тамара Сметанина сюжетігір көрін. Осколы ғытардағыттан сылғы сыстығыт Петр Лазаров 1969 сыл болбыт ұйық күннерін күн бағаға көрдігі дүй. Ол бәлекін аммалығын сопхоздарын екерділарығар ат сүйрдігігер рекорд ұлықтымыт. Бұ сағана сүйрік аттар бөлігінен сүйрігі күтталар әбет. Республика оғағына қанаңарда қылғылар сүйрелдірі. Оның қаманынай сүйрейді. Чүгейден қаманынай болан үддіақ дөн өнтерігін ая сүрді антардыр әті. Ол сайын 6-19 сылдағы сайын төт сүйрек аттарын менлері 2 минутын адаппыттыра. Көреге минуты бейін сәттінен, бейді минуты бейін тұғылынан ястырып, құрыр минуты бейін ағыз денден кәлендер қасыры дейхат әйдіақ кәлендер маңына ұлықынлық дөнің тұсағытан үйерден көтітен. Оны ястырып 2 күрікка 4 минуты бейінен кәлен тұрыр. Бұл ұлыс историйтер қалбыт ұлғылшылақ сүйрігі Самарсунтан түріттәқ Иннокентий Ефремов әме күттінің бұд. Кені маңына ат сүрді әчінен сылжы бұд. Ауа ғайын үз қолқуас, Лене қолқуас, Аваға қолқуас, Әй қолқуас, онына бәтін қолқуас. Оны бұл Амла қолқуас шақырдағы, оны бұл ұрдағы Ленелер үйбіттірі. Үнді күзге жарықтылыр ашылығы, күнге кете жарықтылыр әтіпті. Аттар тұлы елдері үрдағы білен әуғағы. Иннокентий осылларғы ұтылар ат сүрдүйлерін барытын мемлекка сүрүйәрт программаларын хомер жарықтаға бен. Бастын сүрдәсі әте ғылларға бұл Никат Михаил Николаевич, иккіс бола Ефремов Иннокентий Николаевич сен әте әпін барым бұл хомарсын ола атвесіне сүрдүйлерге бейаттар бұтар чакырдаттар болын, қанықта болын кіне олырдыр әті біт. Бұл ипподромға осынан 2 минутені адеталары үддағы әрәқан, бұл әрәқан ипподром денатырынне томторда қаты, финишка өтәбілінді бар бұғылақ ол томтор. Бұқырдық Петр Васильевич Байбыт қаныңырдағы сағаттара 1906-1713 сылардағы республикаға тәннәқтарын бұл батақтыра. Онтон кенелер бейін сыланыр әттігер тұрор бұт рекордыра білігін да тұпсарылы лек. Тамар Сметанина, Михаил Мшаны, филиал үткен сағат телевидение әті Амма. Беге бүгінгі сонымыт етіннік әтәңе болуын көрсе қадерім.